My people, there is fire on the mountain. There is fire on the mountain. The only person here that was never informed is our beautiful royal Queen May. She was never informed for their plan, my people. Una dey see this God wey Queen May dey serve, eh? Na special God. Make una come hear matter. Make una come hear matter. Like they do say, there is nothing on earth hidden under the sun. You no fit hide am. E go surely come outside sooner or later. Na the matter wey don come outside right now, my people. The thing strong. Now, Papa Pete Edochie, Yul, e go call him papa say make him papa come for their apartment wey dem dey for Enugu, my people. The patriarch, e no hesitate. This matter e shock me. Dem say when the patriarch reach Yul and Agadina Wine Baby their apartment wey dem dey stay, immediately the first thing wey Agadina Wine Baby do, she handed that pikin, the one wey dem say Agadina Wine Baby hold for hand now, the one wey clock plus one recently. Judy Austin handed the pikin immediately over to Papa Pete Edochie. Dem say she no even greet the patriarch. So Yul Edochie, he no notice much. He just welcome him papa. So before he could say anything, he tell the papa say, "Okay, fine, daddy. As you don come, I no know say you go come early like this o. Wait for me, make I go get something for you as you come. I been dey plan say in the evening if you come, we go comot, but as you don come early, make I go get something for you." So the patriarch was like, "I no get much time. No need for you to get something for me." Yul was insisting. At the end of the day, Yul Edochie come go get something for him papa because they have to discuss on something. So Judy Austin, him come dey there with some people for house, with Papa Pete Edochie. My people, make una hear matter. This one shock me. This one shock me. Dem say one time, Agadina Wine Baby tell the patriarch say, "This thing no be the thing wey me and you bargain o." Una know say Judy Austin like dey speak Igbo well well. She no even dey say, "Daddy, welcome," all those things. So dem say no. She was speaking to him as if na person wey don know tey tey. Hey, no be the thing wey me and you bargain. The time wey you meet me, wetin wey you tell me? You tell me say your daughter-in-law, she dey very easygoing. Say the thing no go tey, the thing go hook up. And once the thing hook up, I go be the one sef to profit in all. This one not the thing wey me and you bargain. So Pete Edochie no dey talk. Dem say Pete Edochie no dey talk. Una remember the time wey Gistlover come outside, come expose Yul Edochie say him don born outside? Una remember say Agadina Wine Baby was angry with Gistlover? The reason why Judy Austin was angry no be because of say Gistlover expose the matter. Na the way wey Gistlover come handle the matter, come dey support Queen May. When the matter come enter Gistlover hand, he weigh the matter finish, him come see say there is a huge injustice here. Him come dey support Queen May right from the one. Judy Austin come vex for Gistlover. So now, una hear, my people, abeg. Agadina Wine Baby come dey warn the patriarch say, if Papa Pete Edochie no do the needful, when she say na the needful, be say na the needful, make him dey rest assured say that pikin, the one wey dem say e dey answer Pete, that small one now. Judy Austin come tell the patriarch say, dey rest assured say no be Gistlover o. I get blogs wey I go give them the whole story, history of this pikin. Hey, my people, me I dey surprised. I dey in shock and confused. Wetin wey Judy Austin mean by say he get bloggers wey go give the story, the history of that small pikin wey dem just say him get 1 year old? I no understand that part, my people. Dem say Judy Austin tell Papa Pete say she don close her mouth for so many reasons because Papa Pete behind closed doors, has been promising her Cardinal White Baby heaven on earth when it comes to what? Queen May and Yul Edochie, their separation. As we come dey hear, my people, dem say Judy Austin tell the patriarch, ho ha, say wetin wey you tell me na say I go enter in, make the thing get solid, I go get one pikin. I don get the first pikin. The thing don dey solid, but I dey see say I no dey gain anything here. Even the Yul Edochie, I dey with am, but see wetin wey dey happen. You never hear the latest? Papa Pete tell am say make she cool down. Say they are still working on it. Say they never lose every hope. Say yes, the latest na say May Edochie, e get one or two things more than him son now. Judy Austin's pack. Dem say Judy Austin's pack. Say wetin be your meaning of one or two things? Wetin be the meaning of one or two things? At this point in time, you promise me or you no promise me? Talk am make when your son come, you go tell am for in front. You promise me say by this time, when May Edochie go leave the house, because it was you people's aim. My people, I dey in shock. Papa Pete Edochie plan Queen May, make e leave her husband. My people, my people. Na true true say no be everybody wey dey laugh and smile with you really like you. Agadina White Baby tell am say, you promise me say by this time she go don go because she no dey like all this dragging. She no dey like all this kind of people dey call her name. She never go. Instead, see wetin wey happen, and more is yet to come. I no fit continue like this, but make I tell you, you see this pikin wey I hand over to you make you hold now, is a sign say if you no arrange things, if you no do wetin wey you suppose to do, trust me, before this year runs down, blogs, I know the vlogs wey I go carry this matter, dem go know everything about this pikin. My people, I no still understand, abeg. Wetin be that thing wey Judy Austin dey keep now for this pikin wey he hold for hand, wey Papa Pete Edochie knows, wey the patriarch knows? Because Agadina White Baby dey warn am say Papa Pete, she no wan even imagine say at the end of the day, her mission with Yul, and then wetin wey Papa Pete promise am, e no go come to pass. My people, my people, me I dey in heavy shock. I no expect the patriarch to betray Queen May like this, no matter anything. Oh, I no expect am, my people. But as from the likes of things, Judy Austin has so much. She get so much wey she dey keep. Na so me I dey say now. Because Papa Pete, e no talk anything when Judy Austin dey tell am wetin wey she dey demand right now for the patriarch, make him do. And the ones wey Papa Pete Edochie even tell am say, once you come in, May Edochie go leave. And my people, una know say the patriarch initially, if you could remember, he was not siding Queen May. If una remember well well, he was not siding Queen May. Does it mean that he was trying to make Queen May to look more vulnerable, and so tey Queen May go come take her hand comot for the marriage, leave everything, just say, okay, may the will of God be done? Because if una remember, Queen May trusted so much on the patriarch. Yes, she been trust so, so much. I don't know how much she still dey trust on am o, but from the likes of things, her hand don come down. She no dey really, really trust. But yes, initially, Queen May, she placed her hope then say, this matter, my father-in-law go resolve am. My father-in-law go resolve am. Because when you come to look at it well, my people, una know say upon when Judy Austin dey go up and down, the patriarch never still pursue Judy Austin. Only that alone go tell us say there is more to this. And Judy Austin, she was speaking with so much authority and confidence, like reminding the patriarch say, I dey give you time. If you no do what you supposed to do, I go carry all this matter, give it to blogs. And I go make sure say dem talk everything, because I go come out with my own receipts. I still no know which receipts im dey talk to. Is there any strange thing between Papa Pete and Judy Austin and the pikin wey dem dey call Pete? That one wey dem just born, wey get 1 year. Is there any strange thing? Because Judy Austin say she go carry the matter give vlogs, make vlogs dem feed on, make vlogs dem do what? Spread the matter outside. Na so agadi na why baby. When she come dey talk, the patriarch tell am say he don tell Queen May one or two things, but Queen May, she never still dey listen to am. So make Judy Austin cool down. Say all hopes are not yet lost. While Judy Austin, e no wan cool down. She no wan hear because she come tell the patriarch say the whole dragging, the whole insult, the whole everything, curse, everything, name am, na for my head every day for media. You dey on your own corner, you no dey know wetin dey happen. I no go dey carry all this alone. While inside, no be only me dey work am. My people, Judy Austin dey say she was so much sure of her words and the way wey she place am, dey tell the patriarch that if you are a wise person, you will understand so much more. You will get to know that here something deep, but very deep, is between Papa Pet and Agadi na my baby. Yul Edochie, he dey aware, but to an extent. Na Judy Austin mostly and the patriarch dem execute, plan all this thing. And the thing, e don come outside. It has gotten out of hand from the patriarch. Because, una remember, as Judy Austin tell am say, this was not our plan. That means their plan, e fail. The thing got out of hand from Papa Pete Edochie. Queen May now took control over her own life, over her own decision. Na im Judy Austin now dey remind the patriarch say, even this pikin, I go let the whole world know the real story about this pikin. My people, my people, Papa Pet dey beg, dey tell Judy Austin say, make him cool down, say all hopes never lost. Una dey hear this matter like this, me, I dey in shock o. I dey in shock because Queen May has given so much to this family, my people. If you remember very well, the ones wey we don hear and the ones wey Queen May no go ever one day come talk, she has given so much to this family. For the patriarch to dey pay her like this, even if na say the patriarch want part of Queen May property, he no suppose to spoil Queen May marriage. He no suppose to bring another woman to spoil Queen May marriage. E get other ways wey for even dey beg Queen May, make Queen May help am or give him something. So I believe. But the time, the moment wey him bring a third party inside their marriage to spoil, na the moment wey everything come spoil. And as you can see it, my people, God e pass man. Papa Pet no count on the fact say Queen May fit win. No, he no count on it. Surely, surely, he dey count say dem go win. Yes, he dey count all this while say dem go win. So Judy Austin now don tell am say this thing, e don come out of hand o. No be normal again. You either do what you're supposed to do, or if not, at this point in time, I don't have anything to lose. Na me wey dem dey curse every day. Na me wey dem dey drag every day. Na me wey dey receive every kind of things every day. So I no get anything to lose. Whereas you have at least your reputation to do what? To cater for. My people, me, I dey in shock because all this kind of warning wey Judy Austin dey give the patriarch with much, as in, with much assurance, yes, audacity, that is the word, with much audacity. That means Judy Austin get something for hand wey anytime wey she comot am, Nigeria as a whole go shake. We no know how, we no know wetin be that thing. If na related to Kambi well well o, or if na the pikin wey Judy Austin don tell Papa Pet now say, I go give vlogs this information for this pikin and you no go like am. We still no know. But what I know for sure say Judy Austin is about to explode something out. Yes, she dey about to talk something out about the patriarch wey him himself, e dey beg Judy Austin say, make Judy Austin calm down. For you to see the patriarch not talk anything, just listen to Judy Austin and even trying to calm her down. When I hear this matter, I know say, my people, this is going to somewhere where the Edochies will not like it. The Edochies will not like where all this is leading to. Our own happiness now na say May Edochie as a whole, she has done what? She don dey comot her hand. because she don dey realize the real people wey dey really care for her. Even in the family of Edochies, she is now realizing the people that really, really care and those that have never cared for her. And trust me, Papa Pete Edochie, he follow for those that have never cared for her. Trust me, my people, he has never, never cared for our Queen May, no matter anything. I go draw my curtain here, my people, I go rest my case here. Please, make una drop una comments down on our own point of view, because as Judy Austin dey speak with much authority and wetin wey talk, me as a vlogger, I know say something is deep, but make I hear from you guys anyway. Please like this video, share this video, and then do your needful by subscribing and putting on your own point of view. Na Jesse Queen be this. Thank you so much. I'll be back in a jiffy. Pray for Queen and pikin dem also. Thank you, my people.